Lai-on a kona kitilkhouna inei diu ahin. Pathen gancha asem ho jouse lah in, mulaopi a kona jong kitilkhouna aumin. Chuteng le sihmih a kona jong jildoh ding aumin. Chuteng le saipi a kona jong jildoh ding aumin. Sanghongsang a kona jong jildoh ding aumin. Jat chom cheh Pathen in ijildoh ding uvin akoiyin tuni nikho a. Hiche lai-on keipi bahkai a kona ina jil kit ding ahi. Keipi bahkai hi ihet jou, ihet ma bang uvin sa jouse lah a leng ahin. Chuteng le mulaopi hi chunga leng vacha jouse lah a leng ahin. Na hinkho a lekha nasim a, ahilou ahile natoh khat dinga nakigotna, nakigel neo kom, ching nakisah lou behseh, ahilouleh nop nakisah behseh a, ahilou ahile mimo nakisah behseh ahile, ahilou nanei nanou, kanei kagou in atoh jou poi nati ahile, hiche hoitah a nangai ding kahin temin ahi. Ajeh chu hiche lai-on a kona hi jildoh ding eiho, hiti tobang miho eiho a dinga jildoh ding tampi aumin ahi. Apatna pen a, lai-on hi itile ama hi gamsa jouse lah a leng hi ham, ahat pen ham, aching pen ham, afel pen ham, alen pen ham, agih pen ham, ahilou le ajon cheh pen ham, hiche ho jouse jeh a ham, ipi jeh ham, ahilou le agang pen ham, ahipoi, khatcha ahipoi, hiche ho jouse jeh chu khatcha ahipoi. Hichun ga kigel in, agang pen ho a ding bou ahipon, chuteng le ahat pen ho a ding bou ahipon, chuteng le ahao pen ho a ding bou jong ahipon. Lolhinna le pachanna hi hiche lai-on a konin ana jil be kit u hite. Ipi dinga lai-on hi ham? Ivetna ahile, lai-on hi keipi bahkai atiuvin, ama hi sai sangin jong aneovin, chitek sangin jong amanin, chuteng le ama sanga hat hat gang gang jo jong ganhing gancha tampi aumin ahi. Ipi dinga lai-on hi leng hi ham? Aman anei chu ipi ham ti ahile, leadership spirit. Ama hin mi jouse lah a leng hi ding, ahilou le alamkai hi ding ti hi lunggel anei e kitin ahi. Hiche lunggel aneina pa hin ama hi apuiyin tuni nikho a leng ahi hi asemdoh in ahi. Ajeh chu atilbul a kona Pathen in ama hi sa jouse lah a leng hi ding ahi tia atundoh jong ahipoi. Ahinla ahin dan, akhan dan, gancha hon, gancha dang hon avet leu, ama hi akichat uva, aja uva, hiche ama hi sa jouse lah a leng hi ahi. Chule lai-on hin lamkai hi ding lungchang anei e kitin ahi. Sapte thuchih khat chu ipi asei em tile, "An army of sheep led by a lion defeat an army of lions led by sheep," akitin ahi. Hijeh chun keipi bahkai tampi kelngoi khat in ahin lamkai toh, kelngoi tampi keipi bahkai khat in ahin lamkai akisat uvin ahile, keipi bahkai khat in alamkai pa chun kelngoi ho chun ajo uve akitin ahi. Hijeh chun lamkai kiti hin apo mama jing, lamkai hangsan le lamkai hat hin anunga hung ho, ahilou le anungjui ho hatmo tah hijongle ahatsah in, chuteng le hansanna jong pen, chuteng le galjona jong pe thei in ahi. Chule hiche hi isuhmil lou ding uva poimo tah ahi. Lion in alunggel ipi ham tile aman alunggel hi. Aman saipi amu tengle alunggel chu ipi ham tile, kabu ahi ati. Hiche ka an ahi ati ahi. Hitobanga neocha khat ahi a, ahivanga saipi hitobanga lenpi chu amu tengle aneh dinga asung toh a-oi toh bou avet chep ahi. Ahile langkhat na saipi chun keipi bahkai chu amu teng ipi ham tile, mi ne dipa ahung e, hing nepa ahung e tia ama hi akicha masa ahi. Chutobang ma chu sa dang dang hon jong keipi bahkai hi amu tengle ipi ti ham tile, amaho hin jam ding hi alungthim uva ahung kilang masa pen tah jeh ati. Hijeh chun hiti tobanga apatna pen a keipi bahkai in kabu ding, kaneh ding ti agel ahin, khat langa hon mi nepa ahung e, kajam ding ahi ti agel, alunggel chu kikhen ahi. Hijeh chun ilunggel u ahi. Ilungin ajo ahile, itahsan jong ajouvin, itobang hijongle, ilungin ajo lou tengle vang itahsan ajou pon ahi. Hichun ilunggel u hi sa, lion hi ipi dinga sa jouse lah a leng hi ham tile, alunggel ahi. Aman hiche hi kajo ding ahi. Mulaopi a ina sei ma bang u chun, aman aneh ding pa chu agan in aboi pon, ahat in aboi pon, chuteng le alet in aboipi pon. Aman asei chu ipi ham tile, ama le ama kinop lhah chu ipi ham tile, kaneh ding ahi, kabu ding ahi, ati ahi. Hijeh chun hiche hin, hiche pa lunggel nei pa hin, lion, sa jouse lah a lenga apansah thei ahi. Chutobang ngei chun nang le kei jong lekha ijil in, them ijil in, chuteng le coaching iche in, service ihol in, ahinla tampin eima le eima gel neo diuvin, sadang ho bangin, hiche hi service hi eia ding hilou pi chu, hiche hi non-tribals ho a ding hi chu, hiche hi general ho a ding hi chu, asang jep jep ho ipi doh ahi tauvin ahi. Lion chun ipi gel am tile, hiche hi keia ahi ti. Ahinla eihon hiche lunggel pa ikinei pon. Ikinei lou jeh in, ilunggel a ei jong, ei le jong kitahsan talou, imitmona kah a kitahsan da le kinop seh. Hijeh chun min eitahsan ta hijongle, eima le eima beh vang kitahsan angai in ahi. Ina sei ma bang, lion chu ahat pen jong ahipon, agang pen jong ahipon, aching pen jong ahipon, alen pen jong ahipon, ahao pen jong ahipon. Chutobang ma ngei chun tuni nikho a alolhing ho, service lentah tah nei ho khun, ahao pen jong hilou piu, aching pen jong hilou piu, athem pen jong hilou piu, chuteng le agang pen jong hilou, abol thei pen jong hilou piu. Itobang ho ham itile, lion banga alungthim a jou masa ho chu ahiuvin ahi. Hijeh chun ibol toh got, nabol got, natoh got pa alen val e ti hi. Alen val chu hoi cheh ahi. Alen val umpoi, ahoi val umpoi. Nang le kei jong, aman abol thei le in jong, nang le kei jong ibol thei ahi. Ineh jong kibang e, ihaina hu jong kibang e. Leiset chunga hingkhom ihi lhon e. Hijeh chun nang nabol thei. Lungneo hih in. Nalunggel chu letsah phot, nalunggel in jou masa phot phot in. Hiche hi aval behseh tai nati ahile, alen val behseh, kajo jou lou ding ahi nati ahile, Thomas Alva Edison chu gel den. Laibu khat seh seh sepdohna dinga aman 1000 vei ana suhmo ahi. Hiche aman ipi dinga 1000 vei ana bol ham tile, kajo ding ahi ti lunggel pa ana nei jeh a ajo ahi. Naphat manlu tah nahin peh a, hiche achaina gei nahin ngai jeh in kipa thu kahin sei in. Hiche channel a dinga athah nahin lungset tah a subscribe nahin bolpeh ding kahung taovin ahi.